Anjaha seng ibagas hita hasintongan in. Anggo isompotkon hita dosanta, hatengenan ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Halani ai, roh ma hita hu lobei ni Tuhanta, mansompotkon janah mangindo hasasapan ni dosanta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur banggal, iparhatongon hanami, na hotop do hanami i parjabolon dosa. Anjaha lang boi hanami maluah, anggo mangajamkon gogohnami sandiri. Mardosa do hanami dompak Ham, marhitei pingkiran, hata, sonai age pambahenannami. Janah mardosa do homa hanami marhitei na lang ihorjahon hanami na patut sihorjahononnami. Lang ihaholongi hanami Ham humbani bulat ni uhur, gok ni tonduy, pakon bois ni gogohnami. Lang ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami sandiri. Maidop ma uhurmu bannami. Sasap Ham ma dosanami. Anjaha bobai Ham ma hanami ase margoluh na bayu, manggoluh ibagas harosuhmu, janah mardalan bani dalanmu. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Maronjolan humbani kuasa ni Naibata, huhatahon ma bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amen. Amen. Hundul ma kuria. Hu lobeimu, o Jesus, roh ahu na sombuh na doyuk. Mandoding hita Haleluya nomor 355, ayat 2, 3, pakon ayat 5. I lobeimu, o Jesus. Jesus, tongtong mangkawah matangkin, age bani parmatei hin, Bamu ma ale Jesus. Dodingkon hita ayat 5. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Tangar hita tingting pakon tonggo pangapition. Salom ma hubanta Bapa Inang. Shalom. Nasiam lansia, orang tua nami, salom. Sonai homa hubani haganup na maposo, shalom. Parlobei, selamat datang hubani nasiam na berkebaktian bani sadari on, secara khusus hubani hasoman nami na mungkin on ope pertama sekali beribadah i GKPS Padang Bulan. Sonai homa selamat mengikuti ibadah hubani nasiam na mandihuti ibadah melalui live streaming. Dob use ai padas hanami hubanta selamat ulang tahun, ai ma hubani jemaat na marulang tahun bani na saminggu on, sab 5 Juli das hubani 21 Juli. Na parlobei ma ai selamat ulang tahun hubani Bapa Sintua Robinson Girsang, Christian Ichiro Josafat Saragih, na marulang tahun bani 15 Juni. Selamat ulang tahun homa hubani Bapa Indra Juliswan Purba pakon Bapa Pansius Aritonang, na marulang tahun bani 17 Juli. Selamat ulang tahun hubani Bapa Jiko Purba, na marulang tahun hubani 18 Juli. Sonai homa hubani Edion Yoel Simarmata, na marulang tahun bani 19 Juli, pakon Dear Francisca Damanik, na marulang tahun bani 21 Juli. Panjang umur, selamat ulang tahun, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Na paduahon hubanta majelis pakon calon majelis, idah hita petugas bani tanggal 28, 2024, koordinator Sintua Martina Girsang ase ihoseihon untuk ibadahta ari Minggu. Dob use ai homa bani partonggoan idah hita bani halaman 2, i sektor-sektor, ase haganupan hita anggota kuria on, usahahon hita ma bere hita panorangta laho mandihuti partonggoan i sektor-sektorta bei, termasuk rata-rata 19.30 WIB, Ase idingat hita tene, domma lengkap ijai tuan rumah, parambilan pakon paragenda. Dob ai laporan keuangan boi idah hita bani halaman 2 das hubani halaman 3. Anjaha hanami pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan padaskon diatei tupa hubanta na dob marbagal ni uhur atap na mambere persembahan bulanan, sai lambin ipasu-pasu Tuhanta ma hita haganupan, atap adong na hurang bani laporan on, boi menghubungi bendahara kuria. Warta kegiatan jemaat, na parlobei, ai ma sermon kuria na somal ipamasa hita bani Kamis 25 Juli 2024 masuk pukul 17 WIB, ai ma na manangkasi ambilan pakon sibasaon untuk 4 Agustus 2024, ase haganupan anggota majelis pakon calon majelis, sonai homa iontang hanami anggota kuria na sihol roh marsermon, ase boi roh bani ari Kamis laho marlajar hata ni Tuhan. Sekolah belajar sidea atap pe marguru manaksihon sihol ma pungkahonta bani 11 Agustus, atap ise na sihol mandaftar, atap adong niombahta bapa inang, ase boi mandaftar melalui QR code na dob tersedia, atap pe mengakses Google Form na dob homa isediahon. Evaluasi semester 1 ibaen hita ari Minggu tanggal 20, ase haganupan seksi-seksi tumpuan KMB KMS, diakoni sosial pakon panitia pembangunan mambahen laporan ni bei anjaha iserahkon hubani sekretaris kuria berupa soft copy sidokahan 25 Juli 2024, parmasuk siluk kaluar minggu ari Minggu on. Untuk kegiatan inang boi idah hita PA inang ari Selasa, itambahkon hanami untuk PA ari Selasa tanggal 24 Juli. Selesai nasiam marari Selasa, ibahen do rapat evaluasi kegiatan dan keuangan seksi inang kuria on. Parmasuk jam 10 WIB, ianan i gereja on, ase haganupan pengurus inang jemaat, pengurus inang sektor, koordinator pakon pembimbing, ase roh ma mandihuti acara on tene. Dong PA inang sektor Betlehem, ase nasiam sektor Betlehem boi mandihuti, PA inang sektor Makedonia, ase boi dihuti nasiam homa. Khusus untuk nomor 8 adong ralat otik, PA lansia ijai tertulis, seharusni PA lansia pakon tumpuan Naomi. Ase ingat nasiam, tumpuan lansia pakon Naomi, bani ari Rabu 24 Juli 2024, ase roh nasiam tene. Lansia ai ma umur 60 hu atas. Hubanta haganupan na marumur 60 hu atas ase masuk ma hubani lansia. Dakdanak tubuh, domma ilayak-layakkon Naibata sada anak dalahi i tongah-tongah ni keluarga Bapa Jepri Sipayung pakon Inang Sariasih Saragih hun sektor 5 bani Rabu 17 Juli 2024, sehat do dakdanak ai sonai pakon na matorasni. Na terakhir, partonggoan na maposo bani Sabtu 27 Juli 2024, ase roh ma idihuti haganup na maposo. Lang na maposo na tardaftar, na lape tardaftar pe boi do roh. Anjaha ijai ma mandaftar sekaligus menjadi anggota na maposo kuria on tene. Mungkin bahati jon na baru masuk perguruan tinggi, ase margabung ma hubani na maposo i kuria on. Sonai ma tingting hubanta sebelum itutup hanami bani tonggo, ibere hanami panorang hubani ketua seksi pembangunan, sihol marsahap sidea, ibere hanami panorang. Salom ma banta haganupan. Ya, ipake hanami tongkin panorang on, nami au mewakili seksi pembangunan, seksi pembangunan mewakili PHMJ pakon haganup hita tene, halani pembangunan ni kuriaonta. Hanami sihol padaskon sesuai hubani program kerja ni kuriata melalui seksi pembangunan, ai ma mangadongkon kursi gerejata. Songon na ididah hita, kursi na ipake hita sadokah ni on domma dokah, janah buei ma halak anggo roh partoloh, yah, suda do nian gereja nasiam on, cuma kursini ai songon na hurang pas ma ai nini. Jadi hita pe haganupan mangahakkon ai do. Halani ai irencanahon hita do, bani domma sebetulni mulai tahun na lewat, tapi sadari on dope, sadari on, tahun on dope mulai terrealisasi. Songon na ididah hita, domma dong 10 roh parlobeini. Janah irencanahon selesai akhir tahun. Halani lang boi terburu-buru, lang boi sali masuk songon na mambaen baju ge ya, masin. Tapi iparpalai-palai selesai sesuai hubani kontrak kerja akhir tahun. Janah jenges do kursi on, bahanni pe jenges. Kursi na dokah on pe, bahanni pe jenges. Jadi sada kursi on mararga do on 3 juta 50. Nah, bahanni meranti batu, sigerger, ai ma istilahni. Janah borat do, anggo mangangkat on agak borat do, halani jengesni. Halani ai, mulai sadari on sihol ma nami nuhur, halani domma dong contoh ni idahon, hita pengumpulan dana banggal ni uhur, banggal ni uhur do, lang toktok riap. Banggal ni uhur untuk pengadaan kursi gereja on. Janah koli dob konsi on, kursi na dokah on irencanahon. Anggo cocok koli, tapi anggo dong masukan na legan, ai rencana ni seksi pembangunan dope ai, on mambahen rangka ni lante i atas, ase boi martingkat-tingkat, halani komplain do na i atas, lang boi mangidah hu toruh on anggo markebaktian. Jadi baen hita ma songon kursi ni bioskop, atap songon kursi ni bahat kampus kuliah, agak tungkis bana, tapi aman. Ai ma holi, on ma holi pake hita deba kerangkani na dokah on. Halani songon na huhatahon nangkin jenges do bahan ni kursi on. Tapi anggo dong masukan humbanta, dear bere hita holi masukan-masukan. Janah anggo dong homa tukang untuk na i atas ai, bere nasiam masukan hubani seksi pembangunan, tep na dia holi sijengesan. Domu hubani pengumpulan dana nongkan ai, sihol ma namin secara paurahkon halani 3 juta 50 nongkan ai, anggo dong sada keluarga misalni, amban nami sada kursi, nini. Amban nami saparopat kursi. Oh, au malas do uhur mangidah kursi ai, hanami bahat-bahat do tong homa na roh. Alo, ase amban nami tolu kursi, nini misalna. Malas uhur. Jadi sonai ma holi carani, boi do homa legan ni ai. Au lang masuk sada kursi, dua kursi, tapi hubere ma banggal ni uhurhu. Lang adong pala borat ai. Sondia ma pangahapta, malas ni uhurta, mangidah pasu-pasu na ibere ni Tuhan hubanta, ai ma bere hita. Janah porsaya do au, porsaya do hita, haganupan ai ipasu-pasu Tuhan do. Janah bani minggu na roh on isadiahon hanami ma formulir untuk ai. Jadi atap ise hita na sihol, porini pe lang adong dope formulir ai, te na au sadari on do boi nen, boi do ipadaskon ma hubani bendaharata, bendahara jemaat. Jadi nai ma ni uhur nami, sipadason nami humbani seksi pembangunan, anggo dong homa masukan terbuka do hita, terbuka seksi pembangunan, aha na porlu bahenonta soal kursi on. Sonai ma, tarima kasih ma. Pasonang hita, martonggo hita. Diatei tupa Bamu Tuhan, na dob torus marmudu-mudu goluh nami das hubani sadari on. Domma itangar hanami tingting na masa pakon na sihol sipamasaon. Iondoskon hanami haganupan in Tuhan. Martarima kasih hanami halani boi na masa in ilalui hanami ibagas na dear. Secara khusus hubani hasoman nami na marulang tahun bani saminggu on. Itambahkon Ham umur hubani sidea ale Tuhan. Ase tongon marpasu-pasu Ham bani sidea, anjaha bani haganupan pergumulan goluh ni sidea, Ham ma na tongtong bastu ale Bapa i surga. Sonai homa hubani na sihol na masa bani kuria on, na sihol na masa bannami secara keluarga, na sihol na masa bannami secara pribadi, iondoskon hanami in haganupan ale Tuhan, ase Ham tongtong na manjagai hanami, songon panjagaionMu hubannami bani ari-ari na salpu. Sonai do torus arapkonon nami ale Tuhan, ase dapotan sukacita, damei hanami hunjin ale Bapa. Secara khusus itonggohon hanami hubani jemaatMu na ibagas pergumulan na borit, Inang Nyonya Horasman Sinaga, na ibagas perawatan ope i rumah sakit. Ham torus na mambere gogoh hubani ale Tuhan, pamalumhon na boritni. Sonai homa hubani kuriaMu na mungkin sadari on ope ibagas na borit, baik ai i rumah sakit atap pe i rumahni bei sidea dalam pemulihan. Tuhan, Ham ma torus na manjagai sidea ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, on iondoskon hanami haganupan sura-sura ni uhur nami bas saminggu on, sura-sura ni kuriaMu, ase Ham ma na masu-masu, termasuk pengumpulan dana untuk kursi gereja, iondoskon hanami hu Bamu. Lang na marhurangan pasu-pasuMu hubani kuria in ale Tuhan. Tapi ase boi hanami mambere hubani kebutuhan gereja, kebutuhan pelayanan. Ase tongon Tuhan marmulia goranMu, marhiteihon na dob atap pe marhitei pasu-pasu na dob ibere Ham hubannami. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Tangar hita galangan koor humbani seksi inang. Ham tongtong ihutkononku, Jesus Sipaluah hau. Mandoding hita Haleluya nomor 102, ayat 1 pakon ayat 2, dob salpu holi doding on tangar hita ambilan. Ai ija ma jumpah au sada Tuhan songon Ham, na manogu-nogu au, bai na sonang songon Ham. Dodingkon hita ayat 2. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Salom ma hubanta haganupan, Bapa Inang na maposo. Salom hubani nasiam na mandihuti ibadah secara live streaming hun GKPS Padang Bulan. Ijalo hita hata ni Naibata na gabe ambilan, bani na imasuki hita minggu pawaluhon dob Trinitatis, tarsurat humbani Jeremia bindu 23 ayat 1 das hubani 6. Jeremia bindu 23 ayat 1 das hubani 6. Dear ibasa hanami hubanta haganupan, ipairik-irik nasiam ibagas uhur nasiam. Baga-baga pasal tumbor ni si Daud na pintor ai. Bursik ma parmahan na mangagou ampa na mangerap biri-biri na huparmahan, nini Jahowa. Halani ai sonon do hata ni Jahowa, Naibata ni Israel, pasal parmahan na marmahan bangsangku. Merap do ibaen hanima hulananku, iusir hanima do sidea, anjaha seng ipardimata hanima sidea. Tonggor ma, luluhononku do bannima pambahenan nima na jahat in, nini Jahowa. Tapi anggo Ahu, pahumpulonku do teba-teba ni hulanankin humbani haganup nagori pambuanganku bani sidea. Anjaha boanonku do sidea mulak hubani sampalan ni hinan, ase manggargar anjaha lambin buei ni sidea. Pabangkitonku do parmahan bani sidea, na marmahan sidea, anjaha lang be gobir sidea, barang songgotan, anjaha seng dong mago age sada, nini Jahowa. Tonggor ma, na roh ma panorangni, nini Jahowa. Pajongjongonku ma bani si Daud sada tumbor na pintor. Manggomgomi do ia songon raja marhasoman hapentaran. Anjaha dalankononni do hasintongan ampa hapintoron i nagori in. Bani panorang ni ai, dapotan haluahon ma Juda, anjaha marsonang-sonang Israel marianan. Anjaha on do goran ni hatahonon ni halak: Jahowa do hapintoron banta. Sibarja i ma dasni. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Jeremia on, ai ma nabi na pinabangkit ni Jahowa sanggah poso ope ia i Jehuda. Janah sadokah pangidangionni, pardalanan ni pangidangion ni Jeremia bani masa na sangat penting do ai bani sejarah ni Juda, sejarah ni Jehuda. Sadokah 40 tahun ibagas gok kekacauan marhitei kepemimpinan raja-raja bani panorang ai. Tapi secara khusus, porini pe Jeremia poso ope idilo Naibata, tapi maningon do padaskononni sonaha horjani na laho maminsang panggomgomi bani panorang ijia. Pori mahol pe ai padaskononni halani usiani, tapi domma ipilih Naibata ia, na pasti Naibata mambohali ise pe juak-juakni marhitehon ni kuasa ampa pambotoh. Ase anggo ibasa hita bani Jeremia bindu 1 ayat 9 das hubani 10. Ai ma fungsi ni Jeremia na sihol dalankononni, sekaligus menjadi warna pelayanannya. Ihatahon bani ayat 9 das hubani 10. Jadi isurdukkon Jahowa ma tanganni, anjaha ijamah ma pamanganku, nini Jahowa ma dompak ahu. Tonggor ma, domma hunahkon hatangku hubagas pamanganmu. Tonggor ma, hupabangkit do ho sadari on mardiateihon bangsa-bangsa ampa harajaon-harajaon, laho mangumpat ampa manreongkon, laho parsedahon ampa mangagohon, laho padearhon ampa manuan. Itandai Jeremia do dirini songon Musa ai. Seng talup namin ahu, Tuhan, maminsang bangsamu. Poso ope ahu. Tapi Naibata patalupkon Jeremia marhiteihon ni ijamah pamanganni, sehingga lang haposoonni na taridah, lang hadagingon ni Jeremia na taridah mandalankon horja pangidangion ai. Apalagi laho maminsang raja, maminsang malim, maminsang penguasa-penguasa bani panorang ai, na domma lang be mandalankon fungsini sebagai panggomgomi. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, marhiteihon ni on ma holi. Sonaha Jeremia pataridahkon, sonai ma goluh ni sahalak nabi, marhiteihon ni goluhni, marhiteihon ni sintong-sintong ia mandalankon horja sebagai nabi. Janah riwayat hidupni pe taridah do holi. Mambahen ia dikenal cukup baik yang berbeda dengan nabi-nabi na legan. Halani taat do ia, loyal do ia, satia do ia hubani Naibata na marsuruhsi. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tontu sihol ma ipinsang Jeremia sonaha parlaho ni raja-raja, malim pakon rakyat na bani panorang ai dihut menyembah Baal-Baal. Janah mangkorjahon ketidakadilan, menindas halak, mangago halak, mambahen bahat rakyat songon lang marparmahan. Halani merap, kacau kehidupan rakyat, manaron sidea, halani domma sarupa goluh ni panggomgomi pakon rakyat na ipimpinni. On ma na ididah Jeremia. Songon na idah Jesus bani panorang ijia bani ambilan partonggoan. Buei halak mangirik-irik Jesus. Das hubani 10 mil via darat untuk manjumpahkon Jesus. Idah Jesus ma halak na mabuei on pe songon lang marparmahan. Naha ma songon lang marparmahan? Lang dong indungni mamboan dalanni bei ma. Lang iboto sidea dalan sidalankonon ni sidea. Ra ma kahou, ra ma maseda, ra ma gabe batu partolsuan. Hita ganupan, ternyata lang pitah raja pakon na legan ai na ipinsang Jeremia, tapi dihut do masyarakat Anatot hasoman sahuta ni Jeremia, termasuk saninani, bapani, dihut do menyerang Jeremia, menolak na pinadas ni Jeremia. Halani Jeremia mendukung Raja Josia untuk paborsihkon haganupan bukit-bukit pengorbanan na manombah Baal-Baal. Naha ma, keluarga pe lang mendukung hasintongan na itaurhon Jeremia. Bapani pe dihut pakon rakyat Anatot menolak, menyerang Jeremia. Naha ma hatahonon? Siapa yang menjadi hasoman Jeremia? Haganupan domma membelot. Tapi yang mau kita lihat di sini, meskipun begitu tantangan yang dia hadapi, sedikit pun Jeremia tidak terpengaruh. Sedikit pun panggilan na dob ondos bani Jeremia tidak berubah untuk padaskon uhuman hubani bangsa Jehuda na domma manlembang hubani harosuh ni Naibata. Termasuk homa komplotan malim ampa nabi menuduh Jeremia sebagai nabi palsu na menghujat Naibata. Halani inubuatkonni kehancuran rumah panombahan i Jerusalem. Tapi Jeremia lepas dari ancaman ai. Lepas dari maut, halani dong bangsawan na margoran Ahikam melindungi Jeremia. Porini pe holi das hubani bindu 20 anggo ibasa hita. Jeremia bindu 20 ayat 1 das hubani 6. Jeremia harus dipukul anjaha ipasung malim Pasyur. Halani hot bani hajongjonganni padaskon uhuman na sihol masa bani bangsa Juda. Hita ganupan, jadi kalau rakyat pun tidak mendukung pangajarion ni Jeremia, raja pun apalagi, malim pe seng gabe hasoman. Bagaimana Jeremia boleh bertahan? Bagaimana Jeremia boleh tetap teguh mandalankon horjani? Ternyata dia berwatak jujur. Jeremia itu berwatak jujur, terutama hubungannya dengan Allah. Dia tak seperti nabi-nabi palsu yang lain. Kejujurannya itulah mambahen ia menjadi nabi yang tidak menyenangkan orang lain. Kadang-kadang pelayanannya pun tidak menyenangkan. Tapi dalam persekutuannya dengan Allah, Jeremia menemukan kekuatan untuk berjalan terus. Ini yang menjadi intinya. Persekutuan kita dengan Allah itu memberi kekuatan untuk setiap kita. Meskipun lemah daging ini, terkadang kita murah tergoda. Terkadang tak kuat juga menghadapi banyak hal yang tidak menyenangkan kita, tapi bersama dengan Tuhan, kekuatan kita bertambah. Meskipun dunia mau menghancurkan kita, menolak kita, membuat kita stres dan jatuh. Tapi ingat, Tuhan kita itu parmahan bolon ai manggomgomi hita, manjolom kita, seng anjai paturut hita kahou mago halani dunia on. Hita ganupan, tontu anggo ibasa hita bani Jeremia bindu 15 ayat 19 das hubani 20. Jeremia yang begitu banyak tadi menghadapi penolakan, dia pun menerima jaminan dari Allah. Andohar hita pe, Tuhan berikan jaminan yang sama. Dalam mangkobaskon haganupan horjanta bei dalam seluruh bidang kehidupan di tengah-tengah dunia ini. Ihatahon bani Jeremia 15 ayat 19 das hubani 20. Jika engkau mau kembali, sampaikan itu kepada bangsa Juda. Anggo marhamubahon sidea, mereka hancurkan Baal-Baal ai, katakan pada mereka. Itulah yang disampaikan Allah pada Jeremia. Jika engkau mau kembali, aku akan mengembalikan dan engkau akan menjadi pelayanku di hadapanku. Luar biasa pemulihan yang Tuhan berikan untuk setiap orang. Sebanyak apa pun dosa yang kita lakukan, entah pernah pun kita jatuh, tergoda, apalagi banyaknya godaan-godaan yang sedang merongrong keluarga-keluarga muda, bahkan keluarga-keluarga yang lansia. Jika kita mau kembali kepada-Nya, mau menerima teguran, tidak membackup diri kita, tidak membela diri kita karena kita salah, dan kita memandang negatif teguran orang. Seandainya kita menerima teguran itu, mungkin saja Herodias, na sianggi ni Herodes, akan kembali kepada Filipus, suamini. Tapi apalah daya, walaupun cinta kuat seperti maut, tapi cinta itu juga bisa menghancurkan. Kita lihat ambilan partonggoan ai kan. Halani itegur Johannes Pandidi do Herodes, ulang buat, na sianggim do ai. Seandainya Herodes dan Herodias menerima teguran itu, mubah, mereka kembali ke keluarga mereka masing-masing, takkan mungkin Herodes Antipas menceraikan istri pertamanya demi memperistri na sianggini. Luar biasa. Lang maradat be jolma. Bani panorang ai pe lang maradat jolma. Kecuali ganti tikar. Ini nggak ganti tikar. Hancur kan? Tubuh ma boru ni sidea. Salome manortor i lobei ni humpulan tumpuan mahujana ni raja-raja halani partubuh ni atap ulang tahun ni Herodes Antipas. Seharusnya tak bisa seorang putri raja menari menortor i lobei ni ontangan ni raja-raja na sangap-sangap ai. Apalagi tariannya eksotis. Tarian ni songon boru ni Masir. Boleh mengundang hasrat orang yang menonton. Tapi, naha ma, Herodes Antipas sendiri pun tak berani. Isuhuni ma pangindoan ni boruni. Ulu ni Johannes Pandidi gabe korban. Dia penuhi itu halani seng mungkin matah na domma masak. Lang mungkin itarikni hata na domma luar. Begitulah kira-kira. Kalau orang salah menanggapi pisang-pisang, kalau orang salah menanggapi dengan negatif teguran orang yang mencintai kita, padahal anggo teguran ai ase dear do hadopanni, lang laho pabadorhon. Tapi begitulah. Tapi Jeremia sedikit pun tidak goyah, meskipun banyak yang tidak mendengar dia. Karena kita pun di dunia ini, Tuhan berikan tugas khusus. Dihut do hita parmahan, marmahani keluargata, kuria, hasomanta na legan, tetanggata, dihut pakon na lape porsaya bani Jesus. Patandahon pasal Kristus ai, sumber haluahon ai hubani haganupan na pinarmahanta. Seng urah gabe parmahan. Halani parmahan akan meniru model kepemimpinan Jesus parmahan bolon ai. Lang boi hita gabe model pemimpin dompak hasomanta na legan. Sehingga adong aturan banta untuk mengatur kita supaya tetap berjalan dalam jalan yang benar itu. Sedangkan dong aturan, boi do halak mengabaikan aturan. Karena dia punya jabatan. Karena dia merasa dia orang berpengaruh. Baen aha aturan ai. Ahu do sisintongan. Ketika begini-begini model kita dan melihat ise gakni na maminsang ai, bisa saja kita akan jatuh berkali-kali seperti yang dialami oleh banyak orang, banyak tokoh di tengah-tengah dunia ini. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tentu domma ididah Jeremia naha dampak ni raja, malim, nabi, na lang mardalan ibagas hapintoron in dompak rakyat. Ihatahonni bani ayat 1, bursik ma parmahan mangagou ampa mangerap biri-biri na huparmahan, nini Jahowa. Siapa pun akan marah kalau domma ipodahi, itonggohon, iajar-ajari, diperjuangkan. Tapi lang mambalosi poda. Mau berjalan sendiri. Terimalah konsekuensinya. Ketika semua sudah diaturkan, tapi ada orang melompat, gak peduli dengan teguran orang lain, Jangan salahkan ketika Allah menegur setiap kita yang tidak mau ikut aturan Tuhan. Ulang ianggap sebuah teguran, atap parmahanion, atap gabe anggota siasat, marhitehon ni jenis masalah yang dihadapi, jangan salahkan aturannya. Tapi kita harus bersama-sama tahu, kalau ada aturan, aturan itu mengikat kita supaya tetap disiplin menjadi bangsa ni Naibata. Bangsa ni Naibata do hita. Bangsa na mapansing halani Naibatata i, Naibata na pansing, Naibata na pintor. Seng anjai marosuh Ia anggo lang pintor hita. Halani ai sebagai parmahan hita ganupan, ulang merap haganupan biri-biri na iondoskon banta. Secara khusus niombah na iondoskon gabe biri-biri ni setiap orang tua. Na maposo niombah, jangan merasa, "Ah, aku udah besar, udah dewasa. Gak laku lagi podahmu itu, Ma. Gak laku lagi podahmu itu, Pak. Lebih pintar aku." Jangan andalkan kepintaranmu, pambotohmu, porini pe orang tuamu tidak sepintar, tidak pernah menginjak bangku kuliah seperti yang nasiam nikmati sekarang. Tapi mereka sudah berpengalaman akan banyak hal. Orang tua kita juga sudah banyak berkorban untuk kita. Bisakah setiap anak-anak boleh mendedikasikan sesuatu akan parmahanion ni orang tuani? Agak menyesakkan dada kalau nasiam menonton orang tua yang lanjut usia yang mati membusuk di rumahnya. Mungkin nasiam ikut menonton itu. Jemaat gereja. Dulu pelayaran bapani. Apa yang nggak dibuat bapaknya dulu? Tapi anak-anak jarang sekali boleh memberikan keputusan untuk tinggal bersama orang tua di masa tua mereka. Ibu mereka sudah stroke, tinggal bapak itu yang merawat. Tapi bagaimanalah? Gak ada yang tahu kan ajal manusia. Ketika salah satu mereka meninggal, yang gak stroke meninggal, bagaimana yang stroke? Topangannya sudah pergi, mati membusuk. Di mana sih hati nurani anak-anak yang sudah dibimbing, diparmahani, lebih mengandalkan egoismenya, meskipun pernah ada persoalan, masih adakah hati nuraninya? Dulu aku yang idideng-dideng, iparmahani, ianju. Bagaimana anak-anak boleh menggantikan bahwa saatnya anak-anak marmahani, mampardiatei orang tuanya? Ini sampai membusuk. Penyesalan apa lagi yang mau dikatakan? Mau datang pun ke kuburan, mau menangis pun itu berapa malam, tidak akan mengembalikan suasana. Tapi begitulah, kalau kita masih mempertahankan jati diri kita, ingin berjalan sendiri tanpa tuntunan Allah di sepanjang perjalanan hidup kita ini. Tapi halani lape mubah tong bangsa on, domma ibere singat-singat, ibere jaminan. Tapi kita lihat, Naibata na gabe parmahan bolon ai totap do mampardimata Israel, mampardimata hita niombahni. Age sonaha tingkah laku kita, age mago sidea, kahou sidea, iboto Naibata do, domma merap bangsa on. Akhirnya dia harus mengambil keputusan. Marhite langsung ma Naibata na turun pahumpulhon sidea use na merap ai. Ibere ma uhuman, luluhononku, nini. Ai ma tindakan Allah. Pabangkitkonku ma parmahan, marmahani na dob merap ai. Ai ma Jesus Kristus ai. Ibere banta Jesus Kristus marmahani goluhta. Apakah kita menunggu? Tunggu Allah turun tangan langsung karena kita mengabaikan aturannya. Ulang paima lopus idop ni uhur ai. Ulang paima das ajalta. Seng dong be gunani ai untuk marhamubahon. Halani ai roh ma panorang ni pajongjongon ni Naibata ma tunas Daud. Ai ma tubuh ma Mesias. Hanya itu satu-satunya jalan paluahkon halak na magou. Itulah tanda cinta Allah. On ma holong ni uhurku sibanggalan. Ase roh pe Jesus, ase lang kahou hita. Tontu porsayahon hita ma goluhta hubani parmahan ai. Boanonni do hita bani na mandalani pargoluhan i dunia on, gok kekacauan, gok pe ancaman, gok pe paruntolon, gok pe pikiranta na mambahen hita stres, mambahen hita lang sanggup memikirkan ini, tapi bersama dengan Yesus, Mesias na sihol roh ai, na dob marianan i tongah-tongahta, ai ma manggomgomi goluhta. Dapotan haluahon ma hita. Halani ai hita ganupan, ise pe hita, ulang lopas dirinta magou. Perlu pengendalian diri akan banyak hal. Siapa yang nggak suka lihat yang cantik? Siapa yang nggak suka lihat yang ganteng, glowing, keren? Daud, kita lihat orang berperang. Daud tinggal sendiri di Jerusalem. Itu kesempatan buat dia mardalan-dalan, ididah ni Batseba. Anggo bani aturanta, aha nini? Marbangkis do halak na mambuat na so sirang. Mangalangkup atap marbangkis atap berzina do halak mambuat istri atau suami orang na lape sirang. Hal itu gak bisa lepas dari ingatan kita. Tapi Daud merampas Batseba tanpa belas kasihan, maka hukumannya empat nyawa anaknya, termasuk yang lahir dari hubungannya dengan Batseba, mati. Perselingkuhan lagi marak di mana-mana. Pelakor lagi marak di mana-mana. Ini mengingatkan kita untuk menjadi orang yang setialah. Kesetiaan kita diuji sampai mati. Tidak jaminan ternyata puluhan tahun menikah, domu marpahompu, bujur paramangonni, bujur sinrumani, tidak jaminan membuat orang tetap setia pada pasangannya. Apa saja bisa mengalihkan pikiran kita ini, menimbulkan hisap-hisap ni dagingta on dengan memakai iblis, merusak apa yang sudah kita perjuangkan, apa yang sudah kita imani. Na ulang ma, Bapa Inang, tarlobih bani nasiam keluarga nami, kuria on, pakon na dihut markuria ijon. Na ulang ma seda ke depan iman kita, hapokutonta, puji-pujianta, kebersamaanta halani sesaat saja kita tergoda. Jadilah orang yang setia sampai mati. Berkali-kali sampai mati. Age domma lambin hurang ipon ni pasanganmu, Bapa Inang. Domma keriput, domma masuk lansia, parsironni pe domma mubah. Lang songon parsironni sanggah anak boru, sanggah garama. Hokop ma holong ni Naibata na domma manrahut hita. Na ulang ma i masa, na masa songon na i TV, i medsos ai. Ai lang boi sarupa hita na martuhan on pakon dunia itu. Dunia bisa kerjakan apa saja. Tapi kita, kita ini biri-biri ni Naibata. Biri-biri itu tak bisa berjalan sendiri. Coba jalan sendiri. Kaho. Coba mencoba mencari sesuatu yang lebih hijau. Masuk hu jurang. Karena pandangan biri-biri gak bisa pandangan jauh. Dia hanya bisa berjalan hanya dengan tuntunan parmahan. Maka jangan lepaskan Kristus parmahan bolon ai. Jangan lepaskan. Meski lebih kuat, lebih menggiurkan, lebih menjamin jabatan kita. Mau jadi apa kita di luar, orang sangap banta, itu tidak bisa menjamin keamanan, kenyamanan kita, sonang ni uhurta mardalan i tonga-tonga ni dunia. Halani ai ulang lopas, ulang lopas sedikit pun. Terlebih tongkin nari jalo hita horja banggal na mapansing ai. Pasirsir hita uhurta. Mari lepaskan pengampunan, lepaskan sakit hatimu ketika mau menerima horja banggal na pansing. Ase lang soya idop ni uhur ni Naibata na manasap dosanta, manguras dosanta. Lepaskan pengampunan itu. Meskipun itu butuh proses dan waktu, tapi kita mau datang manolsoli dosa. Mau mengaku ke depan akan hidup lebih baik, hidup lebih setia, hidup lebih pokut ibagas parmahanion ni Naibata. Amen. Martonggo ma hita. Tiate tupa hubamu Ham Naibata parmahan bolon, na totap mampardimata mansarihon goluh nami. Seng aja ipaturut Kam hanami Tuhan merap, kaho, halani godaan, ancaman, parutolon na idompakkon hanami sebagai bangsamu, sebagai niombahmu, na totap manaurhon hasintongan in, halani Ham Naibata na pansing anjaha na sintong. Bere Ham hubannami gogoh untuk boleh mengendalikan diri dalam segala sesuatu. Untuk boleh mengendalikan diri dalam perjalanan kehidupan kami. Bahkan ketika kami menjalankan fungsi kami di tengah-tengah dunia ini, marmahani biri-biri na pinonosmu hubannami, pargogoi Ham hanami Tuhan. Ase parlobei hanami mangkagoluhkon Ham, mandaihon idop ni uhurmu, ase boi hanami patorangkon jenges ni in hanami anggo totap orot hubamu. Halani parsaoran nami pakon Ham akan memberikan kekuatan buat kami berjalan terus bersamamu. Iakuhon hanami, galek do sipata angkula nami. Seng talup hanami mandompakkon age mengatasi berbagai hal. Tapi margogoh do Tonduy. Marsora do Tonduymu bannami. Ase totap hanami manangar soramu parmahan bolon in. Itogu-togu Ham do hanami das hubani ujungni. Sonai ma sihol ni uhur nami, ase margogoh homa hanami haganupan na matoras, marmahani niombah ampa ginompar nami bei, untuk totap gabe jolma na satia das hubani ujungni, gabe jolma na marhabiaran hubamu, na totap bertanggung jawab anjaha mangindo pangurupion na humbamu, ase boi hanami margogoh mardalan ibagas dalan na pintor in. Tarima kasih Bapa bani hasadaon nami kuria on. Pasu-pasu Ham haganupan kuria, ampa ganupan hasoman nami na dihut beribadah i kuria on, ampa na dihut beribadah marhitehon ni live streaming hun huta ni sidea bei. Ase riap ma hanami, itogu-togu Ham, iajarhon Ham hanami dalanmu, ase dihut hanami gabe parmahan na totap maniru model parmahan bolon songon Ham. Bani dosa panlanggaron nami, Bapa, marpanganju ma Ham bannami. Bere Ham hubannami panorang untuk mangkargahon idop ni uhurmu terus menerus, marlajar roh hu Bamu, mangaku anjaha marhamubahon ibagas Ham. Ase dapotan haluahon hanami pitah halani idop ni uhurmu. Tongkin nari ijalo hanami ma horja banggal na mapansing in. Parlobei ma hanami pasirsirhon diri, riap manasap dosa ni hasoman na mambahen borit uhur nami, ase julur pardalanan nami, borsih uhur nami manjalo hasasapan ni dosa na humbamu. Anjaha riap hanami jongjong sebagai bangsamu, sebagai niombahmu, na manaurhon hasintongan atap ija hanami marianan. Maidop ma Ham, Bapa, hubannami. Martonggo hanami ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Sihol ma hita mandihuti horja banggal na pansing. Dodingta Haleluya nomor 100, ayat 1 pakon ayat 2. Hujon ma Ho ale Tonduyhu. Age tongtong pe ari-ari, darohni mangurasi au. Anjaha seng marna mangadi, manogu hu lambungni au. Dodingkon hita ayat 2. Bapa inang na maposo, imasuk hita ma horja banggal na mapansing in. Tapi hubani nasiam na lape manaksihon haporsayaon, pakon anggota siasat, lape boi dihut bani panorang on manjalo horja banggal na pansing. Tapi ulang lobei mulak nasiam, halani lape itutup hita kebaktianta. Riap ma hita jongjong. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta. Anjaha seng ibaloskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni. Marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardosa, bani na manjalo hanami parpadanan na pansing on. Maidop ma uhurmu bannami. Tonduymu na pansing in ma mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaon nami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tonga on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hita ganup na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai, ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Parpadanan na pansing, ai ma hataridahan ni idop ni uhur ni Naibata hubanta. Halani ai, martarima kasih ma hita hubani Naibata, na dob paluahkon hita marhitei Anakni Jesus Kristus. Bani na sihol ijalo hita ruti pakon anggur, na gabe parhiteian ni daging pakon daroh ni Kristus, roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai, balosi Ham ma sungkun-sungkun on. Ihaporsayai Ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa. Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkopkop Ham, mamorsan janah manasap dosamu, ihaporsayai Ham do? Huhaporsayai do. Ihaporsayai Ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhiteian ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai Ham do? Huhaporsayai do. Ra do Ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do Ham mardear pakon halak na manusahi uhurmu, janah manasap dosani? Ra do Ham? Ra do ahu. Ibagas malas ni uhur do Naibata manjalohon pangakuan sisonai ai. Tarpuji ma Naibata marhitei haganup pargoluhanta. Amen. Hundul ma kuria. Ambit lang Ham rupeihu ale Jesus, jaha darohmu mangahui ahu. Dodingta Haleluya nomor 134, ayat 1 pakon ayat 2. Ambit lang Ham rupeihu ale Jesus. Ambit lang Ham Ai seng be dong na songon Ham, Tuhanku, na palunggarhon pusok ni uhurhu. Sahalak Ham do sipasonang au, hagoluhanku. Dodingkon hita ayat 2. Ai seng be dong na songon Ham, Tuhanku, na palunggarhon pusok ni uhurhu. Sahalak Ham do sipasonang au, hagoluhanku. Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta, mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus, bani na pasirsirhon parpadanan na pansing. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bani borngin sanggah na hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai ibere hubani susianNi, irik ihatahon: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma, dagingku do on, na binerehon mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan Bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on, padan na baru do on marhitei darohku, na niduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bangku. Ase roh ma nasiam ai do masirsir haganup. Dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Roh ma siparugas laho mambagihon ruti ampa anggur hu lobei. Ase riap ma hita jongjong. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham ma, dagingku do, na binerehon mangkopkop ham, pangan ham. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham ma, darohku do in na nituruskon laho mangkophop ham. Inum ham. In ma manramotkon pakon patotapkon uhurmu laho mangkaporsayai si, ase bamu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita. Domma roh ahu, o Tuhanku, bani hayu silangmu. Dodingta Haleluya nomor 323, ayat 1. Domma roh ahu, o Tuhanku. Riap ma hita, jom. Ibasahon hita secara responsoria puji-pujian pakon hatarimakasihon na tarsurat bani Psalmen 34 ayat 2 das hubani 5. Sai pujionku do Jahowa bani sagala panorang. Tongtong do puji-pujianni ibagas pamanganku. Marhitei Jahowa do marmegah-megah tonduyhu. Ibogei halak ma mandoit ma ai, gabe malas ma uhurni. Hasomani nasiam ma ahu pabanggalhon Jahowa. Sai rap ma hita patimbulhon goranni in. Hupindahi do Jahowa, age ibalosi do ahu. Ipaluah do ahu humbani sagala habiaranku. Puji hita ma Jahowa, martarima kasih ma hita hubani. Amen. Hundul ma kuria. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika bindu 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobei, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Naibata Bapa nami parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani idop ni uhur ampa dear ni layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihokop Ham hanami janah isasap Ham dosa nami, gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapan nami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasuMu na dob ondos hubannami. Ijon, igalangkon hanami do diri nami pakon buah ni horja nami, gabe tanda ni tarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho padoraskon pardalan ni horja i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horja nami, pakon sinadongan nami, ibagas Kristus Jesus, Sipaluah hanami. Amin. Huondoskon bani Jesus haganupan diriku. Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan Namadear in bani sagala na tinompa. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan.